Tuni pen Eden ni thak, tuni pen Eden ni thak hong hi mawk hi. Late zong hoih thei sa ngei guai. Hong pan ni neu a kipan la kisa khempeuh zong a ngeng la a ngaingai lai dia kituat hi na. Chairman nu nong sap vat takteh, la om lai lo di maw ci kiukiau hi na. Ulian kiang mang pan bekah lamet di lai maw la bang hi lo. A dang teng a sak in suak phial. Nin tha ngah peuhmah ngei. Topa phatna langsa tate Topa phat zo tawntung dina Topa a la thakthak, la thakthak, Topa la thak khatsak ni a cih dana la zong a luite i thangah banah la thak tungtawn ang tha kingah toto hi zel inah a thakthak thangahna thak Topa tate tung zong hong sak zel ta hen aw. Lungdam ei. Sungpi zong na sem ah mai mite lawm. Malaysia pan Mangla khong sa thei ta, Mangla siam ta ci leng US ung tung level mai zum nawn lo ding hi ngiat ei. Aw, Malaysia khong Kawlgam khong a Mangpau Manglai siam sa te bel US tun tak te bel min na ta mahmah ei ve. Maw mai phang ah mahmah ei guai. Tua tak cianga Kawlgam khong a i khua khong a Manglai ABC pen a tel khate bel, a kin khate bel hampha hi kawikawi leitung bup ah maw. Ei ni kin khol kei leitung takteh ei i maingal na di zang kimaingal nawn lo vai maw cih dan hi na tuni na. Mangla khong tawh langsa Sungpi a kipan ei la, ei pau, ei la thak tawh na langsa khempeuh Topan thupha hong pia ngiat hen aw. Lungdam ei, tuni bel ko zong ka zinte uh giat le lang ka lengnate uh giat le lang kim khit deuhdeuh khawng a ciah kha gai hi bilbel inah zekai pian nektak deita ka ci uh le Topa thupha tawh hun hong kituak gai toto inah. Lungdam ei, chairman nu zong hun hawm siam mahmah ei. Hunpi khong masak le tua ah manman lo a, beibei dih ta inah. Hunpi pa zong lah ka Lai Siangtho ding huan a zongzong kawmkal le la zong lah a banban ang sap tuk tak te tua te tha kingah mahmah nuam mahmah ei. Chairman nu zong hun gel siam ei, mailam ah zong Topan ci bang hun ah a gel toto ding a cidamna thupha tua hun hong hun pha teng piaksak semsem hen aw. Ai ve, i muak Kha Siangtho in hi a kipan mimal kim i lungsim hong makaih kei leh tuni tak i hun pen a mawkna suak dih ve. Ai zong Topa ngom piang makaih nak le lah ei a dinga phattuamna lianpi a thak a Topan tuni ni thak sung ngahsak ding hi ci a thak inah Topa tungah lungdam ko hang ei. Thuina tomno khat hong nei ning maw le. A nungta Topa ka Pasian, nangma thupha tatsa le na tate nong sangsak hi. Cidam takin tu hun laitakin Topa leitung na bawlsa leitung pumpi tungah Topa nitang hun le zan hun, sun le zan in Topa leitung khen nih in Topa nong khen a, kote tu laitakin ah nitumna gam lamah a om ka hi uh a, ko a ding zan lam manawh hi mah le ung. Nangma thupha tawh Kawlgam, Singapore, Malaysia lamate nangma thupha tawh zingsang lam zingtung cidam takin khat lo kha pia nuam takin nangma thu lunggulhin hong tu hong khawl tek uh ahi a, hih ci bang hunte beisa hun tampi kum 3 kum 4 sung bang nong kithuahpih tohna tuni ciang nong tatsa na tate cidam takin hun pha hong pia ka Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta in. Lungdam ung Topa, hih ci bang hunte kote bawl theih le kote lak theih hi lo a, ahi zong nangmah in Topa hong pia thei cih upna tawh, muanna tawh nangmah i sep theihna muangin hong geltosak a, tuni ciang hong tangtungsak Topa in minthanna tang ta in. Tuni tak hun tomno ka neihna sungah Kha Siangtho Pasian a thakin na tate nong ompih a, nangma phatna la kisate khempeuh zong Topa a sa na tate in nangma thu lungngai a, a thangahna uh, aw, nangma i thapiakna hong sakkhia i thutakte ko a za mimal kim in zong thathak ngah in nangma hoihna thakin ka muh mah bangun tunin na kammal Lai Siangtho zong Topa ka simkhiat ding khempeuhte nangman thupha hong piaksak inla, kei a simkhia pa a dinga kipan a za mimal kim a ding nangma hoihna thakin ka muhna hong sak ta in. Kha Siangtho in nong makaih a, nangma deihna banga Topa telsiamna le aw nong gawt ding Jesu min tawh thank kong kiap uh Pasian. Amen. Amen. Lungdam ei le. Ei. Te zong lut thei lian ta maw. Oi, lian ei le, lungdam hang ei. Tuni bel guai hanthotna ci dih hiam, Topa kammal sim to ngeingai dingin a lunggulh ing ei. In leitung a om i mawk i takteh, leitung a i om takteh, mihingte kisuak in ah, tak cianga leitungah hing tawntung suak lo dih cih pen, tawntung lo dih cih pen Pasian hong bawlcil hi mima, Eden huan pana mata, Pasian kammal pan na pial pah, Pasian kamciam na pial pah i tak cianga, mata, huan lai zongah singgah na nek uh, na nek ninin na si ding uh hi, ci lian in, ne kei peuh lel ah a si ngiat lo dih maw kai. A iang na nek zenzen uh leh, na nek uh, na nek ninin na si dih uh hi, ci-a Topa in a kamciam na na om khin ahih tak cianga, thukham khat bekbek a na kal, a na pai, a na man loh takteh hong ne uh in ah, Pasian muhna pumpi lian thakhat thu-in a sih loh hang, Pasian tawh hong kikhen in ah kha sihna tua ni a kipan a kingah hi lian maw kai. Tua ahih ciangah i pumpi a cidamdam hang i kha si mawk lel ah a kimanna om lo. Tua ahih tak ciangah i pumpi lei-a kong bawl lei na ciah ding uh hi, ci-a Topa in hong kamciam ahih mana, leitungah mihing a i Topa in hong piankhiatsak takteh, ngimna le tupna nei-a hong bawl ahih mah bangin, amah i ngimna le amah deihna banga i tangtunsak theih dingin, amah mah i up i muanna, ama thukham ah a kikalsuan ding. Tua kawmkalah i pumpi pen cidam taka i om hun om a, dam loh hun zong hong om thei. Tua ahih cianga nat hun, dam hun, amah bangun si hun zong om mata. Hi in ah, tutung, tu sung pen dam lohna khong tuamtuam mata om kei mata. Kei zong beisa, bek tham loh, i dam lohna pen hong om den a ve. Mihing i tak cianga khun kikhel ei zong na sa tuamtuam, natna sa na tuamtuam tawh kidiah to zel. Hi in ah tua teng tawh i thanem hun om tuam om mahmah ai ve maw. Hi mah ta se leh, mata tuni in ah cinatna tawh sihna om mah bang, cinatna pan damkikna om a, tua i damkikna mah bangin ah ni khat ni takteh bangzah tan lei tua pumpi damdam mah ta se leh zong, leitungah mata a zenzen Topa Jesu bang hong pai vat leh, tu nai bangin hong pai vat mawk leh, ei mahmah zong hingtanga hih pumpi kikhel vat a, mata kha pumpi a sia thei nawn lo pumpi, a si thei lo pumpi tawh vantung gam a kah leu dite hi zel lai. Cihzah dong hi in ah ngaihsun lehang, leitungah pen mata kina thei mah zong kisi thei, zong na dina zong dam di. I dam sesa hanga lah, i dam sung man rapture Jesu Khristu hong pai zenzen le lah, hih pumpi a sia thei pen, hih pumpi peuhmah tawh vantung kikah ding ngei lo leu. Hih pumpi pen lei-a kong bawl lei-a ciah ding. A hiang kha pumpi tawh vana kah ding. Hi mawk i tak cianga, tua dia a om gingente i tak cianga, tuni pen a tua a rapture lam le a kha thu lam lua zong tampi gen sawm lo in, leitungah pen cinatna, cinatna panin a sihna zong om in ah, damkikna zong om in, tuate pen leitung natna bangci banga om thei hiam cih Lai Siangtho cu et pak teh, mawhna hanga, thuman lohna hanga natna zong hong piang thei. Maw, mawhna hanga natna, thuman lohna hanga natna. Takteh thumang veve, midik veve, hoih veve napi in zong cina veve ci a, mata. Cina veve cih tua thulupi nih a tomin en suk ning. Tua khit takteh a nuai-ah nuntakna, kumpi nih, i nuntakna en sukin tua tawh khupbawl ni ci hi in ah, i gen siam kei leng sau piat pua cincin. A hiang Topa in ah, telsiamna a tate hong guat ding tua masa in ah, a siangtho in mimal kim telsiamna hong guat ding tua deih masa ngei. Ai ve, a masa in ah mawhna hangin ah, ai kei thuman lohna hanga thupiang ci de, natna a piang thei thu. Hi in ah, Siampi Laibu a lian 26, a neu 15, 16. Tua gel simsuk pak leng, ka thukhamte nialin ka biakna ngeina kipte kih a, ka thupiaknate khempeuh sem loin ka thuciamna na palsat uh leh keimah in note tungah hih bangin kong hih ding hi. Pasian kammal direct. Note tungah hong tung dingin keimah in thakhat thu a dipkuatna, zawngkhalna le mite siasakin nuntakna a kiamsak ding cisanatna hong tungsak ding hi. Note lo pawi zong a mawkna hi ding hi. Bang hang hiam cihleh na galte un tuate ne ding hi. Cih tua i zak bak pen Pasian thu man loh man ha maw taw. A piang thei Pasian thu awlmawh lo. Maw taw Pasian awlmawh lo a maw taw. Hih sungah ka biakna ngeina kih a ci mawk en uh. Ka thukhamte nial ka biakna ngeina kipte kih a, ka thupiaknate khempeuh sem loin maw taw, ka thuciamna na palsat uh leh ci-in ah, tua tungah keimah note tungah hih bangin kong hih ding hi cih pen, note tungah hong tung dingin keimah in thakhat thu a dipkuatna, zawngkhalna le mite siasakin nuntakna a kiamsak ding cisanatna kong tungsak ding hi. Note lo pawi zong a mawkna hi ding hi. Bang hang hiam cihleh na galte un tuate ne ding hi. Cih takte Pasian awlmawh lo kha in Pasian thupiak kin loin, maw taw Pasian zahtakna, kihtakna le awlmawh lohna tawh i kalsuan kha le a tungvat thei ding na Topa in a sep theih zia ci maw taw. Tua khat. Tua pen mawhneite, maw taw thuman Pasian thu banga gamta lote ci. Thuhilhkikna lian 28 neu 61 ah, note na siat mateng un hih thukham laibu sungah a kiciamteh lo natna le gimna khempeuh zong Topa in no tungah hong tungsak ding hi. Thukham laibu sungah a kiciamteh lo ci mawk ei maw. Topa kammal lai sungah a kiciamteh lo natna nangawn Topa in ah tungsak thei. Takte khat en suk lai ni. Nekkhawm nekna i cih zong, maw taw, nekkhawm i nek ding tak ciangin ah, siampite in ci ni maw, i siate in, pastorte in ah, bang ci a nekkhawm nek i cih pen a masa a piangthaksa hi ding. Jesu Khazih Honpa Topa sangsa hi ngiat ding. Tua khit banah tui kiphum khin hi lai ding ci ei maw. En i ciaptehna thubulpi pen tua hi mimim le bang ci. Jesu Khazih ka Gumpa ka Topa in ka sang hi ci a khamuan a kitel ciangin a nei mi khat in ah Jesu a tui a kiphum mah bang, maw taw, kiphum nopna lungsim nei in tui zong kiphum pah hi ve. Tua ahih ciangin tua bang mi, tua thuniah i et takteh Jesu Khazih upna sungah a kitel cian mi hi cih kitel pah. Tua ahih tak ciangin piangthak mi, tui kiphumsa mi in ne thei ding ci a a kigen ahi maw. Tua mah bangin tua bang kitel cian a nei ding, a ne ding. In, ai tua bang hi lopi khawng a i va nek khak le pen Korin masa lian 11 neu 30na sungah a tungsiah khawng en leng tampi tak maw, hilh cian in ah. Tua bang mawhna hangin note tampi tak cina in na zawngkhal uh a, pawlkhat zong na si uh hi. Eite hoihtakin ki-entel masa peuh lehang Pasian mawhsak thukhenna i thuak kei ding hi. Cih takteh hih kisittel lopi a maw taw, hih Topa Jesu i maw taw, kei khomun le lenggah maw taw, tua ama si le sa ci a, kei nong phawkna hih bang na bawl un ci a hong piak thu pen bang ci dia, gupna ngah lopi, kitelna nei lopi a a ne mawk khate in ah, a bang ci dia, pumpi tua damlohna le sihna le dong piang thei hi ci maw taw. Tua pen tua i gen teng bel i ciat pak lehang mawhna maw taw, Pasian thu awlmawh lohna, kisittel lohna hanga a piang thei natna hi ci maw taw. Tua khat gen pak ni. Tua le a dikte zong na veve ci lau dah. A dik, a hoih, Pasian a um a muang, thu um, piangthaksa mite zong na veve. cih sika neisa mi teng na veve ci ai ve maw. Tua zong i theihsa. Tua bang, tua di bangin a gen vat ding, kua bang gen thei vat tek dia, i lungsim a om khat tek i gen dia. Mi dik mahmah, mi hoih mahmah veve zong, mi hoih teng na veve thei cih tawh kisai i lungsai phawk pak om thei dia leh, i phawk bang gen tek dia, tua zong, tua zong. Te pawl zong i lungsim ah i ngaihsutna hong a bang ci a kidong i pa. Job ah. Job, Job ah zong i pai ve. Job, Pasian in ka midik Job a cih pai ve. Pasian maipha mu mahmah. Pasian biakpiakna citak mahmah. A tate adinga zingsanga biakpiakna pen ka tate na mawhna bawl kha hiam, ngaihsut nei kha hiam ci-a, a tate ading nangawn a deihtak biakpiakna pe ngekngek pa midik mahmah. Pasian in leitung bup ah a kisak theihpih ka midik Job a cih pai ve. A galpa Satan in mai-ah, Satan in, mate, vantung leitung kimvelin ka va pai hi a cih takteh, tua leh kua mu na hiam cih leh, ka midik Job na mu hiam a cih leh, mu mah ing ci pai, thei pai ve man. Ma midik bang hang ci ci. Nang amah thupha pia hauhna, cidamna, mate thupha namcin tawh dai kai a nuam tawh koih nei cianga, tua hanga nang hong phat hong pahtawi hi ve. Tua a neih lamteng om kei leh hong phat tuan ding hiam, mate, nang hong bia tuan ding hiam a ci nuam e. A zong Pasian in ah Job i lungsim na tel lo leh laih tak cia, tua bang hi lo, Job in pen, Job in pen Pasian a um a it a muang ngiat pa ahih manin ah Pasian deihna bang a zui ngiat pa hi. Tua dungzui mah in ah Pasian thupha a na piak pa ahih manin ah ka midik Job na ci hi. Satan in ah mite tua dan a ci hi. A cih takteh tua Pasian a lungsim a muang lo mahmah leh laih tak cia pai in la mate cia, amah tua a sep ding teng khuan piuh mate, thu pia in tua va sep. A neih a lam zong bei, a ta teng zong bei. A cipum tungah meimat vei in mate, tawpkhakna ah si ding, lamet bei ding, lamet bei zong a om. A zi nangawn in si ho in, na Pasian samsia leh si in, a it penpen a zi nangawn in hamsiat ta. Si zaw leh amah tangzang takah om thei ding cih ngaihsutna hi ta maw. Leitungah tua dan lungsim pen om thei lo hi ve. Tua zah donga a thuakpa, midik, ka midik, ka midik a ci a Pasian a kisak theihpih pa in bang hang cina mate, cina veve ahi ve. A hiang tua pen Topan amah a siatsak nuam a bawlsiatna hi loin, a upna, Pasian a upna a khauh zia le tuni-a ei khangthakte zong Pasian i up ngam zia ding, Pasian sungah i dinkip ngam ding a thupina mahmah tuni en a thak a thak a mate thei hi ve. Tua hi ciah tua Pasian i phalna tawh a thuakna natna hang tawh, haksatna hang tawh ama supzawhna piang loin Topan a zah tampi lei thupha, van thupha, lei thupha a na san ve. Topan minthanna tang ta hi. Tua ahih man tuni in ah midik mahmah Job nangawn zong na na veve. A dang e le gen ni ngam lai na, lungsim ah phawk thak om i om leh midikte zong na veve ci tak ciang maw. Daniel te khawng zong ci leng upna lamah, upna lamah mate a khauh pai mahmah Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego, amau teng li. Daniel bang zong a lian 2 a neu 27 en pak leng, keimah Daniel ni tawmvei sung thazaw gawpin ka ci a na hi. Tua ciangin tho-in ka nasep ngei a sem kik dingin kumpi inn ah ka pai hi. Ka mangmuhna thu thei zo lo ka hih manin cih nading mel thei loin daptakin ka om hi. Kumpi na semsem mah hi. Thu-um pa hi, piangthak pa, upna lamah etteh huai mahmah Daniel. Tua mah zong a zawmzawng khal a nem kem te, a tung a nuai sim to leng a dangdang ah mataw tampi tak om lai. Et nop pakna ah upna sungah a khauh mahmah Daniel, humpi kua sungah Pasian a upna tawh Pasian tawh thu ngen lo ding, Pasian mah thu ngen lo ding, thu na nget nop leh hih kumpipa, leitung kumpipa mai bek a ngen ding cih zah dongah thu kikoih hi mah ta se leh a uppa Pasian mah thupi sak a, tua pa tawh mate a kizop ngei bangah a kizopna hanga humpi gilkial mahmah kua sungah kikhia sungin thakhat thu-a balza na thuak ding, humpite an nek dinga a kipia pa pen Pasian upna tawh tua humpi khut sungah kikhia mah ta se leh, humpite in tua takte bangmah cih ciang amah zong nuam teng tua humpi khut sungah Topan kem hi sia ti, Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih tak ciangin hih midikpa upna sungah a khauh mahmah pa nangawn, mataw, tuamtuamin kizeet bek tham lo, a mangmuhnate hamah zong zawm kei in thazawng khat om hi mah ta se leh, a hun tak mah teh thakhauhna, thadimna a pia kik i Pasian hi, tua Topa minthanna tang ta hen. Tua leh a dang khat i et nop om lai diam? Midik. En suk pak ni a tomin mataw. Dorcas a kici Sawltak a lian 9, a neu 37 sung en leng. Hih pen Paul i naseppih mi khat mah ahi maw. Hih nu pen zong mi hoih mahmah, Joppa khua ah Pasian thu a um Tabitha min nei numei khat a om hi. Tua nu Greek min pen Dorcas hi a, sakhi a cihnopna hi. Tua nu a tawntungin a hoihin gamta-in mizawngte a huh hi. Tua laitakin amah a cina-in a si hi. Amah a sih khit uh ciangin inn dei tungnungah a sial uh hi. Pasian a um mahmah, Pasian a muang mahmah. A neih a lam tawh Topa dia na sem ci lo, mizawngte a huh a panpih ngiat. Mi hoih mahmah nu. A ci ong na-in ong si vat. Ahi hang si suak lo, Topa minthanna tang hen. Peter tungtawna Topan hingsak kik mawk ahi. A lian 9 neu 41 ah Peter in a khut khakin a dingtosak hi. Tua ciangin thu um meigong numeite a kipanin thu um khempeuh samkikin amaute kiangah Dorcas a nungta in a lak hi. Topa minthanna tang hen. Pasian midik, Pasian a it mahmah, Pasian zong a it. Mataw, hih a tanu hong cina, ina a dam lai-a a puangat a puanphan, mite a huhna khempeuh zong, mite a gei-a, a meigong tagahte tu ngeingai-a, amah it a tu-a a kah kei ngeingaite. Hi na tua kawmkal ah Peter kiangah amah a va koh takte Peter tungtawn Topa in ah damsak kik, hingsak kik in ah mataw. Tua bang dan ah Topa in a lamdang ama vangliatna pen damlote tungah sihna tung vat phial mah ta se leh nuntakna a pia kik a vangliatpa Pasian nasepna hi. Topa minthanna tang hen. Mataw, tua et teng tua dan bek tham lo. Ok. Hihte pen tua i gen bang pen cina mawkmawk hi loin si ni khat ni nih bang hi phial lai, tua pan Peter tungtawn a hing kik mataw, nungta kik ci. Hale, khat en lai dih ne, hih tawh kisai ah kua i phawk a thum hiam uh? Nangten. Paul uh, en ni le maw, Paul. Paul. Paul leuleu. Pasian thu um, Pasian thu, Jesu thu a nial mahmah pa, Jews biakna tawh khauh taka ama biakna mah lena Jesu a um mite a na bawlsiat hong suakkhia. Tua zah donga Khristiante simmawh pa ahih laitakin a lungkhauh lua pa, a gilo lua pa ci ne. Ama upna bullet luai ciangah ama upna tawh kileh ngat hi. Jesu nungzuite khawng a va that phial a, mataw tuang dana thong suk khawng va khia, a tuamtuam a va bawlsia pa. Damascus khua pai ding ciangah Pasian Kha Siangtho in lamkal ah kap pai, meitang zeih khat in kap pai in puk in ah, tua pana a mit khua mu nawn loin, a mit in khua mu thei nawn om sunga Jesu in na hopih in ah, tua pana kua na hiam cih takte na hong bawlsiat Jesu in na ci ziau le. Paul in amah Jesu bawlsia lo napi in Jesu a um mite a bawlsiatna hangin ah Jesu in kei nong bawlsia hi ci. Tuni nang le kei zong Jesu Khazih i up manin ah, mata, ei tungah ahi lo khat, natna satna haksatna tuamtuam hong tung phial leh Jesu in nang le kei in i thuak zah man, aman ei tang in hong thuaksak zaw lai hi cih pen tuni i tel. Jesu in hong na thuaksak, hong na tel lua hi. Tua ahih tak ciangin tua bang dan a, a migilo pa ahih kawmkal ah Pasian in a lungsim khauhna dungzui in ama nuntakna Jesu in man in ah, hei in ah, ama a dia tetti pang ngiat in ah, mataw, a lamdang taka hih nungzuite lakah bek tham lo i Lai Siangtho sim mataw, bu 66 sung bangah amah bang zong bu tampi at pen ahi ve. Bu 13, 10 via bang tua hi leh 40 hi ding hi a kici lai. Tua zah dongah mataw, Topa kammal Lai Siangtho hong at pa, midik mahmah pa, Jesu Khazih hanga mangah tetti panga sih nading ciang dong lau het lo a, a mapang ngam pa, midik pa Paul hi. Hi-in Pasian in a lamdang taka mataw amah pen vantung gam thu hilh ahi ve maw. Korin nihna lian 12 neu, tua sung en leng, 12na sung en suk leng maw, 7 pan 8 kikal sim pak ni. Ahi zong hih a lamdangna tampite ka muhna hangin kisialin ka kisak theih khak loh nadingin Satan sawltak bangin na a sem keima pumpi sungah natna khat hong kipia ahih manin ka kisak theih luat loh nadingin a hong kham hi. Tua natna tawh ka kipelh theih nadingin Topa kiangah thum vei tak thu ka ngen hi. Maw, Paul, Jesu Khazih in ah lamkalah a mat pa, hong piangthak, Topa dia tetti pang, Pasian na lamdang tampi, thuthuk tampi tak hilh ahi ve maw. Tua ahih ciang kisak theih nading vantung gam thu lak ngiat ahih cianga amah zong leitung thu tawh kisak theihna dana gen nuam mahmah ahi ve, a hiang gen lo. Bang hang cih leh tua a muh thuthukte hanga kiphasaka kisathei a om loh nadingin ah ama sungah Satan nasep bangin natna khat Topan pia, Topan tunsak ding phal ahi ve. Tua ahih tak ciang tua natna zong nuamsa lo, amah zong thu nakpi tak ngenin thum vei bang, thum vei vilvel ngenin ci ahi ve. Thum vei vilvel ngen a cih bel a pianpian tuat dih leng ei nget dan tawh koi ci dan diam mataw, bang na tuat thei kei phial ang. Thum vei vilvel ci a man bel tua natna tawh ka kipelh theih nadingin Topa kiang thum vei tak thu ka ngen hi. Ahi zong Topan dam siangsak lo. Se a midik pa, a mizat pa. A hiang tua dam siangsak lo, tua natna tawh si hi cih kiza lo hi. Topan tel siangsak ta hi. I nuntakna i pum tungah Jesu Khazih um a kei, Pasian muangpa, bangci ka hiam kei zong hi ci, ci, cih khawnga i thanem khak leh Topa deihna khat zong a om hi kha ding hi ci a thaka Topa sua thai lak ding kisam ahi. Tuni-in tua i a suk takteh Pasian thu awlmawh lo a, amah ut bang gamta a, Pasian langdo a, tua hang tawh natna thuakna zong om thei a, i mah le Pasian thu mang a, Pasian mah tawh hoih taka mataw, nisima fellowship a mataw, Topa tawh kilawmtatna, kizopna pongman nei a, kammalte sima om kawmkal mah a natna om thei ciang tuni-in ei le ei kisittel ding hi lel in a, Topa muang a tua sungah i omna i tungah a piang bangbang nate pen Topa in a hoih pen ding a geel khat hi cih tawh Topa sua tha i lak ding, cih mah hun thanem thakiam ah i om, i om loh ding pen thupi ding hi cih gen nuam maw. Tua ahih takteh i sungah Paul zong a natna pen nuamsa lo, thu ngen napi in Topan damsak lo. Bang hang? A kisak theih luat loh nadingin ci mawk hi. Mihingte pen Topa in ci khawng damsak hen la, senpi pian leng peuh a kisa thei baih thei pawl ki mawk ahih tak cianga, tua mana ei cia tawm khat hong control na volume khat zong hong taih, hong gak deuh khat hong ei hiam cih khawng maw, cih dan. Hi in, tua teng i suk takteh mawh nei, meh Pasian thuman lohna hanga natna thuak zong om thei. Himahleh Pasian in ka mit hi mah ci mah napi in ah tua kawmkal mah ah, Jobah te ahi zongin, Daniel te ahi zongin, Paul te ahi zongin zong na ci na thei veve mawk ei cih mah dah tua. Tua thu ni ah mah dah. Tua leh tuni in ah i kukup suk ding a thu tom kim in ah en suk ni. Khangtang thu nihna a lian 16 sungah en le hang. Amah kum 39na kumin Asa in a khe ah natna nei a, a natna nasia mahmah hi. Ahi zongin ama nat hun nangawn ah amah in Topa zong lo a, zato siamte huhna a zong hi. Asa kumpipa, Pasian a um mahmah, Pasian a muang mahmah pa hi, hih pa zong. A nasepna a tungkhua en lehang, mata a Lai Siangtho mun na, Khangtang Thu nihna lian 16, a neu 12. Ciang maw. Sorry. A nu in ah, Khangtang Thu nihna lian 16. Asa. Pasian a muang mahmah. Ahi in ah Pasian huhau mah tawh tampi tak gualzawhna a ngah toto pa ahi ve. Hi in tua kawmkal ah, mata, Pasian thu tawh a leh, a kileh ngat a nute i nasepna nangawn pen bangci a Pasian min mah tawh a phiat ngam ngiat a, tua dah dong a maw, khauh tak a Pasian mai ah nasem, Pasian a dia a hoih a sem pa ahi ve. Tua kawmkal ah, mata, amah zong hun khat takte a lungsim khat ah, hih lai-ah 16na sung en lehang, Benhadad tawh hong kipawl ahi ve kumpi, Benhadad pawlpih dingah hong zol ahi ve maw. Amah pen kum 16 kum in ah Judah a sim ding, Judah ten amau sim dingin ah hong paito in ah, tua a kipawlpih ding kumpipa kiangah tua pawlna pen phia cin la, mata, ei pen ka pate khang a kipan a kizom den i takte, tuni in ah tua na kipawlpih pa tawh nang hong kikhen in, ci a, a biakinn sunga kham le ngun pawlkhat maw, Pasian biakinn a van pawlkhat la in ah, tua tawh tua pa va mai et in ah, tua bangah hong om khak takte Pasian kiangah ama lungsim khat hong pia lai ve. A neu 2, 19 neu 2na sim. Tua ahih ciangin Asa in Topa biakinn le kumpipa inn a van manpha koihnate panin ngun le kham la-in Damascus ah a teng Syria kumpipa Benhadad kiangah tuate puak hi. Tuate puakin, ka pa le na pa kipawl mah bangin kei le nang i kipawl hi. Tu-in ngun le kham kong puak hi. Kei kiang panin amah a nungkik theih nadingin pai inla, Israel kumpipa Baasha tawh na kipawlna va sutat in, ci a. Israel kumpipa Baasha in ah amah sim dingah a va paina thu a theih ciangin amah tawh a kipawl hi, mata, hih kumpipa Benhadad pen kiang amah va pai in ah, tua dan a, tua tawh Israel kumpipa Baasha tawh na kipawlna va sutat in la, ko lamah pawl in, ci a, kham hon khat, biakinn sunga kham hon khat le kumpi inn sunga kham hon khat va puak, tua tawh va mai et mawk hi. Hi ni ciat pak le a lungsim pen Pasian tungah na dingkim nawn loin, kumpi dang khat amah a sim ding mite a lau mana tuate a pawlpih mite khat pen mite zolkha amah tawh kipawl ding tua a na hi ahi ve. Tua ahih tak ciangin Pasian in ah, 4 sung pan sim suk leng. Tua ciangin Benhadad in kumpi Asa thu ngai-in Israel khuapite a sim dingin a galkap ukte sawl a, amaute in Rizan maw, Dan, Abel-Maim le Naphtali van koihna khuapite a zo uh hi. Va simsak ahi ve maw, tuate in amau sim to. In ah a kipawlpih mite va leh sim kik ahi ve. Tua bang dan a hong hih takteh en suksuk leng, Baasha in tua thu a zak ciangin Ramah khua a lam khawl a, a nasep tawh a tawpsak hi. Tua ciangin kumpi Asa in Judah mi khempeuh khawmin thu pia a, Baasha in lamna ah a zat Ramah suang le a singte amaute in puakhia uh a, tuate tawh Geba le Mizpah a lam uh hi. Tua hun laitakin Judah kumpi Asa kiangah thumupa Hanani hong pai-in ama kiangah, Nangmah in Syria kumpipa suangin Topa na Pasian suang lo na hih manin Syria kumpipa galkapte in nang hong suaktasak hi. Mata, aman hih Syria kumpipa hong mai-et, ama pawl dia hong mai-et takte tua dungzui mah zaw a galte kiang pana gualzawhna Topan ngahsak ahi maw. Tua Syria kumpipa galkapte nang na suang hi ci. Pasian a muangpa, Pasian i thupha tawh a gualzo den pa hi napi, hih hun takte aman hih Syria kumpipa hong pom in tua tawh hong kithuah in tuate muang kha hi ve, a lungsim ah hong muang to ta. Tua ahih manin ah, simsuk lai gen ah, Ethiopia mite le Libya mite le mite pen leng tampi tak le sakol tungtuang tampi tak tawh a om galkap tampi hi lo ahi hiam? Ahi zongin Topa suang na hih manin aman na khut sungah amaute hong pia hi. Bang hang hiam cih leh ama lamah a lungsim a paubang lo mite tangin ama vangliatna a lak dingin Topa mit in leitung khempeuh en kawikawi hi. Hih thu ah na hai gamtat khin hi. Bang hang hiam cih leh tu-a kipan gal na do ding hi, a ci hi. Tua ciangin thumupa tungah Asa heh a, amah kolbulhin thong sungah a koih hi. Bang hang hiam cih leh hih thu hangin ama tungah nakpitakin heh hi. Tua hun mahin Asa in mi pawlkhat zong gitlohna tawh a gimsak hi. Mada, cihna ahi lai mun a i sin takte, Pasian thu a pen na gal tampi takte hong zawhpih pa hi a, hoihta thuman taka na omna le na sepnate zong Topa in a mu kawikawi hi mate. Kuana sungah, bang hang hiam cih leh ama lamah a lungsim a paubang lo mite tangin ama vangliatna a lak dingin Topa mit in leitung khempeuh en kawikawi hi, ci mate. Pasian muanga Pasian a khu takte Topa in a galte uh bangzah tan tam ta leh tuate tawh gualzawhna a pia den pa hi a, a nasepna khempeuh Topa in a tel lua hi. Pasian mit in leitung mun khempeuh en kawikawi, hih thu ah na hai gamtat khin hi. Bang hang hiam cih leh tu-a kipanin gal na do ding ci. Mata, a beisa hunah Topa in a gualzawhpih kawmkal ah aman dena, mata, hih Israel te do toh nading panin ah Syria galkap bupa tawh amau tua hong mai-et a, tua hong pom a, tuate hong suan takte Pasian in ah tua mun panin ah a thumupa, a kamsangpa maw tawh gensak ahi ve. Tua ahih manin tua kipan gal na do ding hi ci. Tia ve maw? Gal do ding hi teh. Bang hang ci a Topa muanna pan hong pial ta. In tua bang dan a a lungsim hong kei e. Hun khat lai Pasian a muang mahmah, Pasian hangah a gualzo den pa hi napi in, hih hun takte a lungsim khat hong kikhen a, kumpi dangte, a mite muanga tua tawh kipawl ding ngaihsun a hong nei a, a lungsim hong kata ahi ve. Tua ahih mana tua dung pana Pasian i a thumupa a gensakna hanga hong heh mahmah hi maw? Heh mahmah, hong dah mah, gal do ding hi teh ci. Tua ciangin thumupa tungah Asa heh a, amah kolbulhin ci. Pasian thu, Pasian sathau nilhpa, Pasian i kamsangpa mah tawh amah tawh thugenpa pen man in ah kolbulh mah tawh. In ah takte tua huau a mi zong pawlkhat pen that hi ci maw khai maw? Tua bang dan a Pasian thuman pan amah hong pial in ah hong gamta ahih tak cianga a Pasian thu pen a muan ding zah hong muang nawn lo suak lo dia maw? Tua bang dan a hong om kei ahi ve. A tua kawmkal le Tua ciangin thumupa tungah Asa heh a, amah kolbulhin thong sungah a koih hi. Bang hang hiam cih leh hih thu hangin ama tungah nakpi takin heh hi. Tua hun mahin Asa in mi pawlkhat zong gitlohna tawh a gimsak hi. Mata, thuman lo a aman na hong semsem ta hi. 11na, Asa gamtatnate a patna pan a tawpna dong Judah le Israel kumpite tangthu sungah kigelh hi. Ama uk a kum 39na kumin, a gam uk kum 39na kumin ah Asa in a khe ah natna nei a, a natna nasia mahmah hi. Ahi zongin ama nat hun nangawn ah amah in Topa zong lo a, zato siamte huhna a zong hi. Tua ahih ciangin Asa si a, ama uh a kum 41na kumin a bei ahi hi. Ci ka gen nopna deuh deuh ah, mataw a dang hua ci en ni ci la, hong kaipan lo dih ci na. Aman Pasian a muang mahmah pa Pasian in ah zong a lamdang taka mate gualzawhna a pia den pa hi napi in hun khat takteh Pasian a muanna lam pan amah hong hoih in kumpi, hih kumpi dang khat muanga tuate tawh a lungsim hong kalsuan in ah, na kalsuan dan man lo hi cia kamsangpa in thumupa in a gen takteh tua Pasian a gensakna pen aman tua kamsangpa tawh hong heh lailai in tua pa nangawn kol khawng bulh, Pasian sathau nilhpa, Pasian i thugen kholpa mate pen khawng kol bulh in tua hau tawh mi khawng pawlkhat pen gilopna tawh mate gimsak, tua bang dan a mi bawlsia a lungsim tua bang hong om kawmkal lakah ama i pumpi tungah a khe tungah meima khat hong om in ah, tua meima a natna hang tawh zong Pasian kiangah thunget ding, Pasian i damsak ding pen kin lo kha in ah, zato siamte huhna zong hi ci. Maw, a dam loh takte zong a kumpi Pasian in hong damsak thei cia Pasian kiangah damsakna ding lam en a Pasian zong lo in ah, leitung a siavuan zato siam pente, zatote siamna mate zato siamte bek huhna hong lunggulh ahih takteh tua mun panin ah amah in ah hih ciat pak le tua a natna tawh hong si hi maw. Asa kumpipa maw. Ken nopna ah tuni in ah a bei hun khat lai in ah Pasian muang mahmah in Pasian thupha tawh gualzo lawhcing mahmah. A sep a bawlnate ah a lawhcing pa hi napi in hun khat takteh a lungsim Pasian a muanna pan hong pial kha in ah mi hong muang kha in, tua kawmkal ah Pasian hong it ahih tak ciang a kamsangte gensak tua bang dan in ah mate na kalsuan hoih lo hi, Pasian in pen na gamtatna khempeuh hong en kawikawi mate hi kuana munah. Bang hang hiam cih leh ama lamah a lungsim a paubang lo mite tangin ama vangliatna a lak dingin Topa mit in leitung khempeuh en kawikawi hi. Hih thu ah mate cih takteh Topa muangah omna munah Topa in ama na kisepna le gamtatna khempeuh a tel lua. Tuni nang le kei zong Pasian i muannate khempeuh le Topa mah i a kunate khempeuh Topa in nisim hong mu den Topa. Topa mit in mun khempeuh mu hi ci mate. Hong en den hong mu den i Topa ahi. Bangza lunggulh, bangza lunggulh lo, bangza mate tua pen Topa in hong mu hong thei gige na na hi ahi. Tua ahih man tua bang dan a man a ku lai dan Topa in ama vangliatna tawh gualzawhna a lak den Topa ahih laitakin tua dan lungsim kumpi hong a kua om khakna tawh nang pen na gamtatna man lo hi ci a gen takteh hong heh hong thangpai kha. Tua kawmkal ah a khe tungah meima hong om lai in tua meima dam nadinga Pasian kiang zuan lo zawn leitung zato siamte hong beel zaw kha ahih man tua dungzui in ah mate ama nuntakna pen tua natna tawh hong si hi ci hi Asa kumpipa kimu hi ahi. Maw, ama i natna pan Pasian um ama muang mahmah hi napi in, Pasian um a muanna pan midang kumpi dangte khawng peuh a ku sawm zaw a tua tawh a lungsim hong kihei hi. A hiang tua kawmkal ah a nat takteh bek aw Topa cin Topa kiangah damna le Topa i piak theih damna, Pasian piak theih damna um in tua munah zong a lungsim a Topa hong kihei le zong Topa in pen damna a pia lo ding ahih zia pen kimu maw. Topa zong lo zato siamte bek zong kha ahih man ci maw. Zato siamte huhna a zong hi ci hi. Tua ahih man hih Asa kumpipa i nuntakna ah a dam loh laitakin Topa kiang kiko lo zaw in leitungah zato kua siavuan hoih pen, bang zato hoih pen, kua nong bawl thei ding cih leitung siavuante bekbek mitsuan kha tua munah a nuntakna hong beina kimu thei. Ok, a tawpna le a tawpna a i et suk ding ah bang kua kumpi en nuam leuleu i hiam cih leh hih sung munah Hezekiah kumpipa maw. Hezekiah kumpipa ama i nuntakna i et leuleu takteh Kumpite nihna lian 20na sim ni, mun thum mun li bang zaw om in cin, Isaiah sung zaw om in maw. Ina tua lai mun en suk pak leng bang ci, 1na pan 11 kikal hi na. Khatna ah tua hun laitakin Hezekiah cina in si dektak hi. Tua ciangin Amoz tapa kamsang Isaiah hong pai-in ama kiangah Topa in hih bangin ci hi, na innkuan vai ding hawm in, bang hang hiam cih leh nang na si ding hi, na dam kik zo kei ding hi ci hi a ci hi. Hih Hezekiah kumpipa leuleu pen Topa in ama kamsangpa Isaiah pai-a gensak ngiat maw. Bang bai zongin ah na innkuan sung vai ding hawm o, nang pen na cina dam kik zo nawn lo ding, si ding hi teh, na inn sung vai ding na hawm ding teng hawm khol in ci-a hilh kholsak ahi. Tua hun laitakin ahi kumpipan tua thu hong zak takte bang ci mah zong tua bangah om mawk lo hi ve. Maw, om mawk lo. Ina Pasian sungah amah lo kipia mahmah mi khat ahih mah bangah Pasian mai-ah, madaw, amah zong a beisa na Pasian adingah a kipiakna a sepsa thu pawlkhat mah zong Topa kiang hong pulak ahi ve maw. 2 pan 3 kal en suk leng. Tua ciangin Hezekiah in a mai kawm lam ngatin Topa tungah thu ngen a, ci maw. Nang dam zo nawn lo ding, si ding na hih teh na innkuan sung vai hawm in, ci-a kamsangpa thugen a zak takteh lawmpa zong a si ding kim lai, a kawm lam nga in a kihei zawh bang kihei in, tua pana Topa kiangah thu ngen hi ci. Topa mai hong zong ahi maw hin. Topa kiangah thu hong ngen. Topa kiangah thu hong ngen a, nangma mai-ah thuman tak le ka lungsim khempeuh tawh ka gamtatna le nangma muhna ah a hoih ka sepna thu tu-in hong phawk in, kong thum hi Topa aw, a ci. Topa minthanna tang hen. Si ding, leitungah mihingte kicin a, a si lo ding pa nangawn in ah Pasian a zot nawn loh manin leitung siavuan siamahte bek, leitung na bek a lunggulh manin tua tawh damna ngah zo lo. A yang si ding hi teh, na innkuan sung vai hawm ta o, dam zo nawn lo ding hi teh, a kici pa, cina pa tungah Topa in ah a kamsangpa a gensak. Aw Topa, ci-in ah a lungkhamna Topa kiang hong koh takteh, thu hong nget takteh, mata, Topa in ah a nasempa kiangah vaikhak kik ahi. Aman Topa mah hong zuan. Maw, Topa kiangah thu ngen a, nangma mai-ah thuman tak le ka lungsim khempeuh tawh ka gamtatna le nangma muhna ah a hoih ka sepna thu tu-in hong phawk in, kong thum hi Topa aw, ci. Tua ciang Hezekiah nakpi takin a kap hi mata. Khitui luangin Topa kiangah hong kithu, hong thum takteh Topa in a thungetna na za pah ahi ve. Neu 7na sung. Tua ciangin Isaiah, okay. Isaiah pen tua gen khit takteh amah a ciahkhia ahi maw. Ai a ciahkhia hi in ah, Hezekiah pen bel tua thu a zak phet a kawm lam nga Topa kiangah thu ngen a kiko a khitui luang a, a ngap ciacia hong kiko takteh Topa a thungetna za ahih tak ciang a, a thugenpa Isaiah pen a ciah, tua thu a gen khit ciang a ciahkhia pahpa pen a inntual a huang a khen ma Topa Pasian na hopih kik in ah, pai kik inla, Hezekiah kiangah pai kik in ci-a mata thu gensak ahi. Cih takteh Pasian i thungetna pen hong dawng ziau lel Topa ahih zia maw, kisam banga. Kisam a sak le a kisap dan a hun lapa hong dawng ziau pa Pasian a na hi. Tua ahih manin ah, a neu, amah pen hong dam kik ding, nang pen a Lai Siangtho sim kik nei guai, Kumpite nihna lian 20. Hezekiah cinatna. Sim suk ni maw, hong sim suk diudeu lel ning ei. Tua ciang Hezekiah a mai kawm lam nga in Topa tungah thu ngen a, nangma mai-ah thuman tak le ka lungsim khempeuh tawh ka gamtatna le nangma muhna ah a hoih ka sepna thu tu-in hong phawk in, kong thum hi Topa aw, a ci hi. Tua ciang Hezekiah nakpi takin a kap hi. Mata, cina a si ding pa in ah, si ding hi teh na inn sung vai hawm in ci-in Topa in a gensak takteh, nakpi in lungsim tawh Topa kiangah thu ngen in Topa in kiko takteh, tua munah Topa in bang ci dawn. Tua ciangin inntual laita panin Isaiah a paikhiat ma-in ama tungah Topa thu hong tung hi. Kei kileh kik inla keima mite makai Hezekiah kiangah hih bangin gen in, na thungetna ka za khin a, na khituite ka mu khin hi. En in, nang kong damsak ding a, ni thum ni-in Topa biakinn ah na paito ding hi. Topa minthanna tang hen. Mata, Kileh kik in la va gen o, nang pen dam kik ding. Inah tu zawh ni thum ni takteh biakinn ah pai ding. Thu umpa, Pasian hanga cidamna ngahpa anah a dam takteng Topa kiang lungdam a ko kik mawk. Nang dam ding, ni thum sunga dam ding. A ni thum ni takteh biakinn ah hong pai ding, ci-a a gen kik takteh amah bang zong ki-um lo phial ahi ve maw. Na nuntakna kum 15 sung kong behlap ding hi, ci-inah tua Topa inah a damsak ding thu a gen kik takteh amah bang mata, tua leh, ci-inah simsuk suah le, Assyria kumpipa khut sung panin zong nangmah le hih khuapi ka honkhia dinga, keima hang le ka nasempa David hangin hih khuapi ka hu ding hi, ci-in gen in ci. Pasian tua teng gensak kik ahi maw. Nang pen dam kik ding, kum 15 sung na nuntakna hong khangkhan ding. Tua khit tak cianginah hih khuapite zong nangman honkhia ding maw taw. A khua le tui khawngah makai-a ama tungtawn Topa inah khuapite a galte khut sung pan honkhia ding cih bang dana a nasep ding hong gen Topa hi. In tua bang dana a gen kik. Hi inah tua cinapa pen a dam nading pen Topan Isaiah tungah gen ziau leuleu hi. Gen cihte Isaiah lungsim sung bang hong phawksak hiam? Tua ciangin Isaiah in theimoh khat hong la un, amah a dam kik theih nadingin tuate la unla a ui lut nuh un, a ci hi. A theimoh lian a ti sin koi ci dan theimoh i ding hiam a da. In, Sia Khaite khawng amau a ti sia na sin khit tua le hin cin tuang tua lian sin khakna nei keng inah theimoh mata a leitung thu-ah siavuan siamahte kiang i zuat takteh i dam lohna hang tawh i va pai takteh Topan siavuan siamahte tungtawn zatang zatui i nek i dawn ding kisut ding pawlkhat hong pia inah tua dungzui mah Topan hong damsak hi. Hi ni Hezekiah a cinatna a si ding lianpa pen na si kei ding hi, a thungetna Topan dawngin na si kei ding hi, tu-in kum 15 na khan hong khangkhan to ding hi, a cih takteh a tua cinapa pen dam ding si lo ding a cih takteh a dam nading pen Isaiah tungtawna Isaiah in mata theimoh khat hong la unla amah a dam kik theih nadingin tuate la unla a ui lut a nuh un ci mawk hi. Tua theimoh pen a mai natna tengah nuh dingin a dam ding hi sia ve Pasian thupha tawh maw. Tua dana gen takteh genna tua ciangin Hezekiah in Isaiah kiangah Topan kei hong damsak nading le a ni thum ni-in Topa biakinn ah ka paitoh nading a lim bang hi ding ahi hiam ci hi. Amah zong tua le Topan tua bang hong damsak ding ahih leh bang danin ken mu a bang cia na mei let khana bang dana mu thei ding mata a lim bang dana thei thei ding ka hiam, bang ci dan hong kihil ding hiam ci mata tua khawng ngen kei ahi ve. A nget cianga mata bang hi ding hiam ci. Tua ciangin Isaiah in Topa in a ciamsa thu hong hih nading hi, Topa tung panin nangma tungah a lim hih bang hi ding hi. A lim kal 10 mai pai ding hiam, ahih kei leh kal 10 nung kik ding ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin Hezekiah in dawngin lim kal 10 a mai nawt ding a baih khat ahi hi. Lim kal 10 nung kik sak zaw in a ci hi. Tua ciang Topa tungah kamsangpa Isaiah kiko hi. Tua ciang amah in Ahaz ni nai tunga a ni tumsa a lim kal 10 lehkaih kik hi ci mata. Tua leh kei Topa in hong damsak ding ahih leh dam dingin ni thum ni ciang biakinn ah pai ding, Topa kiang lungdam ko kik ding ka hih leh tua pen bang lim dan hong kilak ding ahi hiam, bang na mei mata a pian ding thu koi ci dana hong lak thei ding ni hiam ci amah hong thei nuam se. A yang bel aman bel Topa in hong cih ban a piang ding hi lel hi. Aw Topa in tua hi leh lungdam ei leh cia lungdam a ngak in hi ziau lel le zong a dam hi lel ei. A hiang bang ci dan tua leh tua bang piang ding bang ci dan lim hong tua kilak hong kilak ding hiam a cih tektek cianga tua hi leh a lim pen in a ni pen kal 10 mapai ding maw, tua hi kei leh ni a tumsa kal 10 kileh kik ding cih Ahih takteh a mapai bel a baih zaw ding ahih takteh kal sawm hong kileh kik hen ci-a nih tumsa kal sawm kilehsak kik in a, tua tawh tua bang dan a a lim na lak hi ci mah ta. Hi i gen nopna bulpi ah bang hiam cih leh tuni in i nuntakna ah leitungah mihing a i om takteh natna satna pen a om lo a phamawh. Ahi zong tua natna satna haksa pen Hezekiah bangin ah si ding hi teh, na innkuan sung vaihawm in ci-in hong kigenkhol hi phial mah ta se leh Topa kiang mah i lung i khamna le i lungneunate ko a amah i zot nak leh Topa in tua panin ah a tate kikona dungzui in ah eite nuntakna i natna pan hong damsak a, i nuntakna kum tampi hong khanto ziau thei Topa hi ci mah ta. Tua a gen nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah i a tungah i a tohtohte Pasian thu don loh manin zong, Pasian thukham palsat manin zong natna satna a thuak zong pawlkhat om mah ei. Ahi zongin Pasian hoih tak mah in ah Pasian tawh kizom den napi in tua kawmkal ah natna satna mah zong a thuak na om veve ei. Mah ta. In a dik ah damlohna a neih ciangin leitung siavuante bek a muang kha Asa kumpi banga om lo a, leitungah damlohna i neih leh zong Topa mah a bel a, Topa kiang mah i haksatnate a ko a, tua dungzui a Pasian i thupha tawh a damtate i hih ding pen thupi ding hi ci tua a bul lak nuam hi hang ei maw. Hi in a i genna ah a dik ah tuni in ah natna satna i cih pen leitungah a om mah ei. Paul bang pen a dam nadingin ah nakpi takin ah thu hong ngen napi in Topa in na kisak theih luat loh, ka kisak theih luat loh nadingin ka sungah dawimangpa nasem bang mate natna hong om hi cih pen tua natna lian tawh mah cia dam lian lo hi mah ta se leh, ama i dam lo, tua dam siang lian lo hi mah ta se leh tua dungzui a Pasian tawh kinai zawkna, Pasian sungah mate thalakna, ama nuntakna Pasian mai-ah mate maipha ngahna lianpi Topa neisak zaw hi. Tua ahih man tuni in ah i nat i satna haksatna i thuak leh zong tuate pen i sup i bai nading, i sih i man nading zenzen lo, Topa sungah tha la, Topa vangliatna hang tawh gualzawhna damna tha i lak toh nading hi zaw hi cih mate a gen nuam hi hang ei. Hi ci natna a nei tuamtuam i et toh takteh midik pente nangawn zong na thei lua, a zong Topa in damsak tua na na hi. Tua ahih man a dik ah hi Asa kumpipa le Hezekiah i natna, Asa natna le Hezekiah natna tawh i etkak takteh Asa in ahih leh a dam nadingin leitung zato siavuante bek lunggulh kha ahih man tua tawh mate amah dam lo in na na si a, Hezekiah kumpipa in ah Topa kiang mah kiko in tua dungzui in ah Topa in a lamdang damna pian kum 15 bang a nuntakna khanto in tua dungzui in ah mate na lianpi a na semto lai damna ngahpa hi cih gen nuam hi hang ei. Mate tua dan in ah hong gen bialbual ing in ah Topa Kha Siangtho in a kisam lek santheihna, Topa hanga damna i ngahnate hong phawksak ding thupi. Tuni in ah eite adingin ah dam lo i om laitakin bangci Topa Jesu in ah ama liamma hangin eite in damna i ngah hi ci maw. Jesu Khazih in ah hong thuaksak zo. Tua ciang Jesu Khazih in cina tampi tak a na damsakna ah maw tua, na upna in hong damsak zo hi. Na mawhna hong kimaisak zo hi ci-in mawhna mai in natnate dam a cih bang dan. Hi in ah tuni in ah Pasian kiang thu ngen a i hih nak leh siavuan siamah i zotna dungzui hong kipia zatang zatuite zong Topa in thupha hong piaksak ding ahi. Hezekiah i natna pan a dam nadingin theimoh, Isaiah in ah theimoh keu khat hong la un ci a, tua theimoh keu a nuhsakna dungzui in damna a nang piak kik mah bangin tuni in eite zong natna satna i thuakna dungzui in Topa in kitang a sam a sak bangin siavuan siamah i zotna tungtawn ahi zong tua kei lampi khat peuhpeuh pan mah tawh ei dam nading Topa in hong gelsakna khat peuhpeuh na khat peuhpeuh tungtawn in zong damna hong pia i Topa hi a, direct in zong mah tawh damna hong pia thei Topa hi banah na khat peuhpeuh i nek i nuh i zatna dungzui in zong tua tungtawn damna hong pia Topa hi ciang mah tawh tua i tel kul. Ahi hang tu hun takte i a dingin Jesu Khazih in ah ama liamma hang eite in damna i ngah zo hi. Ama sihna hang eite in nuntakna ngah, a zawngkhalnate hang eite in nopsakna hong pia, ama liamma hang eite in damna i ngah hi cih Topa kammal ah ei tu laitak Jesu Khazih hong pai zawh takteh ei a ding na khempeuh a ol pen in ah Topa in hong gelsaksa le hong sepsaksa hi a, Topa sepsaksa sungah lungmuang khamuang a Topa mah bel a, i haksatna i damlohna khempeuh Topa kiang tun le hang Topa in ama vangliatna tawh damna hong pia, tua in ama minthan nading Topa in hong sak ding hi cih mate. Tua teng tawh kikum suang nei le guai, i gen khilh omte Topa in maisak hen la, i gen i sim ama kammalte tung dungzui in damlote tawh damna, thanemte tawh thakhauhna le Topa sungah kiphuhna Topa in hong sak ta hen. Lungdam ei, chairman nu tawh hun teng ap ding ei le. Amen.